Le marteau du juge s'abattit comme un couperet sur la table en bois massif, résonnant dans la salle d'audience bondée de Barcelone, où l'air lourd portait l'odeur saline de la mer toute proche. Mademoiselle Marine Lemoine, vous êtes accusée de corruption de mineurs et d'actes immoraux contraires aux bonnes mœurs. Défendez-vous, si vous l'osez, hurla l'avocat général, un homme au visage rougeau et aux yeux porcins, pointant un doigt accusateur vers la silhouette frêle de l'adolescente qui se tenait au banc des accusés. Marine, 16 ans à peine, sentit son cœur se déchirer comme une voile sous la tempête, elle leva les yeux vers la galerie, où Maël, sa bien-aimée, serrait les lèvres pour étouffer un sanglot, et murmura d'une voix brisée, « Je l'aime. C'est tout ce que j'ai fait de mal ?» C'était l'été 2023, dans les ruelles étroites du quartier gothique de Barcelone, que leur histoire avait commencé, imprégnée de cette lumière catalane si particulière, où le soleil semble caresser les pierres anciennes avec une tendresse presque amoureuse. Marine était arrivée d'un petit village du Languedoc, fuyant une famille étouffante où les silences pesaient plus lourd que les mots. Ses parents, des vignerons austères, n'avaient jamais compris cette fille aux rêves trop grands pour leur vigne rabougrie. Elle lisait Proust en cachette, rêvait de Paris et de ses boulevards haussmanniens, mais surtout, elle sentait en elle une inclinaison secrète, un désir qui la consumait comme une fièvre méditerranéenne. À 16 ans, envoyée chez une tante excentrique à Barcelone pour se recentrer, elle avait croisé Maël par un après-midi de sieste, sous les ramures des platanes de la Rambla. Maël Vargas, 32 ans, était une architecte renommée, spécialisée dans la restauration des édifices modernistes de Gaudí. Grande, élancée, avec une chevelure noire qui cascadait comme une cascade d'obsidienne et des yeux bleus hérités d'un aïeul breton, elle portait en elle l'élégance nonchalante des femmes catalanes, une robe légère qui épousait ses courbes sans ostentation, un rire qui évoquait les fontaines de la Casa Batlló. Veuve depuis 2 ans son mari, un sculpteur, emporté par une leucémie fulgurante, Maël errait dans les rues comme une ombre gracieuse, cherchant dans les lignes courbes des mosaïques un sens à son deuil. Ce jour-là, elle s'était arrêtée devant une librairie d'occasion, feuilletant un vieux volume de Les Fleurs du Mal de Baudelaire, quand Marine, essoufflée d'avoir couru après un tramway capricieux, avait trébuché sur le pavé inégal et atterri presque dans ses bras. « Pardon » avait balbutié Marine, rougissante, ses joues pâles se colorant d'un rose vif sous le regard amusé de l'inconnu. Maël avait souri, un sourire qui illuminait son visage comme un rayon filtrant à travers les vitraux de la Sagrada Familia. « Pas de mal, petite. Baudelaire nous enseigne que les chutes sont souvent des rencontres. » Elles avaient ri, et ce rire avait été le premier fil d'une toile délicate, tissée de regards volés et de conversations murmurées. Marine, fascinée par cette femme qui semblait sortie d'un tableau de Matisse tout en courbes douces et en mystère voilé, avait commencé à la suivre discrètement lors de ses promenades vespérales le long de la Barceloneta. Maël, sentant ce papillon fragile voltiger autour d'elle, avait feint l'ignorance, jusqu'à ce soir-là, où sous les lumières tamisées d'un bar à absinthe niché dans le Born, elle avait invité l'adolescente à s'asseoir. « Tu as des yeux qui racontent des histoires », Marine avait dit Maël, versant un filet de liqueur verte dans un verre gravé. Des histoires de mers agitées et de cœurs en exil. Marine avait tremblé, non pas de froid, l'air était lourd de jasmin et de sel, mais d'une émotion qu'elle n'osait nommer. Elles avaient parlé jusqu'à l'aube, de la mélancolie de Verlaine, des courbes sensuelles des bâtiments de Gaudí qui rappelaient les corps enlacés, de la liberté que l'on trouve dans les ombres des ruelles. Maël avait touché sa main, un effleurement fugace, et Marine avait senti un feu s'allumer en elle, un désir pur, ardent, qui balayait les doutes comme une vague atlantique. Leur amour s'était épanoui en secret, dans les jardins cachés du parc de la Ciutadella, où les palmiers murmuraient des promesses aux fontaines. Maël, avec sa maturité blessée, guidait Marine avec une tendresse infinie, elle lui apprenait à dessiner les arches gothiques, à savourer le cava pétillant comme un baiser, à embrasser sans honte ce qu'elle ressentait. Pour Marine, Maël était un phare dans la nuit catalane, pour Maël, Marine était la renaissance, une fleur sauvage poussant dans les fissures de son cœur endeuillé. Elle s'aimait avec la ferveur des amantes interdites, des nuits passées dans l'appartement haussmannien de Maël, surplombant la mer, où leurs corps se mêlaient dans une danse lente, rythmée par les vagues et les soupirs. « Tu es ma muse, ma petite tempête » murmurait Maël, ses lèvres effleurant la nuque de Marine, qui répondait d'un gémissement, ses doigts s'enfouissant dans les cheveux noirs de sa bien-aimée. Mais l'Espagne, malgré sa beauté flamboyante, n'était pas Paris, les préjugés y couvaient comme des braises sous la cendre. La tante de Marine, une bigote aux lèvres pincées,
avait surpris un baiser volé dans le patio ombragé de la maison familiale. Scandale. Corruption de mineurs, avait-elle hurlé, appelant la police dans un accès de fureur puritaine. Les rumeurs s'étaient propagées comme une tramontane furieuse, dans ce quartier conservateur de Gracia, où les églises baroques veillaient sur les âmes, une relation contre nature impliquant une étrangère française et une veuve respectable était un affront à l'ordre divin. L'affaire avait été portée devant le tribunal, amplifiée par la presse locale avide de sensations. La Vanguardia titrait « Amour maudit dans l'ombre de Gaudi », dépeignant Marine comme une séductrice perverse, Maël comme une prédateur. Assise sur le banc dur, Marine revivait ses mois de passion en un flash douloureux, tandis que l'avocat général débitait ses accusations venimeuses. Cette adolescente, à peine sortie de l'enfance, a été pervertie par une femme 2 fois son âge. Pensez aux mœurs, au tissu social de notre chère Catalogne. La salle bruissait de murmures, des regards dégoûtés, des rires étouffés. Maël, au premier rang, serrait un mouchoir brodé, ses yeux bleus lançant des éclairs de défi. Elle avait engagé le meilleur avocat, un ancien militant des droits LGBTQ+ de Madrid, mais les juges, tous issus de l'ancienne garde franquiste recyclée, semblaient sourds à la raison. Marine sentit les larmes monter, mais elle se redressa, sa voix claire perçant le tumulte. « Je ne suis pas une victime. J'aime Maël. Et cet amour est plus pur que toutes vos lois poussiéreuses. » Le juge frappa à nouveau son marteau, ordonnant le silence. Mais dans le fond de la salle, un homme observait la scène avec une intensité inhabituelle. Tall, aux cheveux grisonnants, vêtu d'un costume impeccable, il était le consulat américain, venu pour une affaire annexe, mais captivé par ce drame humain. Il ne savait pas encore que ce regard croisé changerait tout. Les jours suivant le procès furent un tourbillon de ténèbres pour Marine. Enfermée dans une cellule exiguë de la prison de femmes de Barcelone, un cube de béton froid qui contrastait avec les mosaïques colorées de la ville, elle revivait leur histoire comme un film en noir et blanc, hanté par le parfum de Maël, un mélange de lavande provençale et de sel marin. Les visites étaient rares, supervisées par une gardienne revêche qui marmonnait des prières en catalan, mais quand Maël franchissait la grille, c'était comme si le soleil perçait les barreaux. « Ma chérie, chuchotait-elle, pressant sa main contre la vitre, je combats pour nous. J'ai contacté des associations à Paris, à Berlin. L'Europe nous entendra. » Maël, en effet, n'avait pas faibli. De retour dans son appartement aux murs tapissés de plans d'architecture et de photos jaunies de son défunt mari, elle passait des nuits blanches à rédiger des appels, à téléphoner à des avocats internationalistes. Son cœur, qu'elle croyait guéri par l'amour de Marine, se déchirait à nouveau, cette fois, non par la maladie, mais par l'injustice. Elle se rappelait leur premier voyage ensemble, un week-end volé à Cadaqués, sur la Costa Brava, où le vent fouettait les falaises comme un amant jaloux. Elles avaient marché pieds nus sur les galets, Marine riant aux éclats quand une vague les avait surprises, trempant leurs robes légères. « Regarde, Maël, la mer nous embrasse », avait crié l'adolescente, ses cheveux châtains collés par l'eau, ses yeux verts pétillants de joie pure. Ce soir-là, dans une posada blanchie à la chaux, elles s'étaient aimées pour la première fois pleinement, sans retenue, leurs corps entrelacés sous les draps brodés, le bruit des vagues rythmant leur souffle haletant. « Tu es mon horizon », avait murmuré Marine, ses lèvres contre la peau olive de Maël, qui avait répondu d'un baiser fiévreux, « Et toi, ma boussole ?» Mais le conflit couvait déjà. La famille de Marine, alertée par la tante, avait débarqué de France comme une troupe vengeresse. Son père, un colosse aux mains calleuses de vigneron, avait hurlé au téléphone, « C'est une abomination. Reviens, ou tu n'es plus ma fille. » Sa mère, effacée et larmoyante, n'avait rien dit, mais son silence était une lame. Maël, apprenant cela, avait tenté de raisonner, un dîner tendu dans un restaurant du Port-Vel, où les lumières des yachts dansaient sur l'eau noire. « Laissez-la choisir », avait plaidé l'architecte, sa voix tremblante mais ferme. Le père avait ri, un rire amer comme du vin tourné. « Choisir ? Elle est une enfant. Vous l'avez corrompue, madame. » Marine, blottie contre Maël sous la table, avait senti la trahison poindre, non pas de sa famille, mais du monde entier, qui refusait leur amour comme une tache sur un tableau immaculé. Le procès reprit une semaine plus tard, sous un ciel de plomb qui menaçait l'orage. La salle était plus bondée encore, des journalistes de LP griffonnant furieusement, des militants queer brandissant des pancartes discrètes, « À mort s'infrontera ».
L'avocat de Marine, un homme mince aux lunettes cerclées d'argent nommé Javier Ruiz, présenta des témoignages émouvants, des psychologues affirmant que l'amour entre femmes n'était pas une pathologie, mais une expression humaine profonde, des amis de Maëlle décrivant une relation consentie, nourrie de respect. Mais l'accusation riposta avec virulence, appelant à la barre la tante de Marine, une harpie aux cheveux teints en roux et au crucifix ostentatoire. Je l'ai vu. Des baisers impudiques dans mon propre patio. Cette étrangère l'a ensorcelée. La salle explosa en murmures, et Marine, les ongles enfoncés dans ses paumes, sentit la honte l'envahir comme une marée noire. Puis vint le tour de Maëlle. Elle monta à la barre avec une grâce tragique, sa robe bleu marine flottant comme une voile. Votre honneur, j'aime Marine depuis le premier regard. Elle n'est pas une mineure corrompue, elle est une jeune femme éveillée à l'amour, et je suis honoré d'être son guide. Sa voix, modulée comme une aria de Carmen, fit taire l'assemblée. Mais l'avocat général, sentant le vent tourner, invoqua un témoin surprise, le père de Marine, voyageant depuis le Languedoc avec un mandat parental. Ma fille est perdue. Cette femme l'a volée à sa famille, à sa foi, tonna-t-il, ses yeux injectés de rage fixés sur Maëlle. Le juge, un vieillard aux rides profondes comme les gorges du Tarn, hocha la tête, semblant peser le poids des traditions contre celui des cœurs. C'est alors que l'homme au fond de la salle se leva. Votre honneur, je requiers la parole, déclara-t-il d'une voix grave, teintée d'un accent américain rocailleux. Il s'appelait Ethan Arlo, procureur fédéral des États-Unis en poste à Madrid pour une affaire d'extradition. Âgé de 55 ans, avec un front haut et des tempes argentées, il portait l'autorité tranquille d'un homme qui avait vu les abysses de la justice. Je ne suis pas parti à ce procès, mais comme père de 2 filles, l'une hétéro, l'autre lesbienne, je ne peux rester silencieux face à cette inquisition. Un silence de mort s'abattit. Marine leva les yeux, surprise par cette intervention inattendue. Arlo poursuivit, j'ai écouté cette jeune femme, Marine. Sa voix porte la force d'une survivante. Et si je puis me permettre, dans mon pays, nous protégeons l'amour, pas nous en moquons. Appelez-la fille, comme je le fais avec les miennes, avec fierté, non avec honte. La salle explosa en un chaos de flashs et de cris. Le juge, déstabilisé, ajourna l'audience. Maëlle, les larmes aux yeux, croisa le regard de Marine à travers la foule, un éclat de espoir, fragile comme une olive dans la tempête. Mais la trahison n'était pas finie, loin de là. Dehors, sous la pluie battante qui transformait les rues en rivière, Ethan Arlo s'approcha de Maëlle, qui escortait Marine vers la fourgonnette des détenus. Madame Vargas, un mot, demanda-t-il, abritant son parapluie au-dessus d'elle. Maëlle, méfiante, hocha la tête. Votre intervention. Pourquoi? Arlo sourit tristement. Parce que j'ai perdu une fille autrefois, à cause de préjugés comme cela. Elle s'appelait Lily, et elle aimait une femme. La société l'a brisée. Je ne laisserai pas l'histoire se répéter. Marine, menottée mais le menton haut, murmura, merci, monsieur. Vous me rappelez un père que je n'ai jamais eu. Arlo posa une main sur son épaule, un geste paternel. Appelle-moi Ethan, fille. Et bats-toi. Ce soir-là, dans sa cellule, Marine pleura pour la première fois sans amertume. L'amour de Maëlle, ce fil d'or dans la nuit, et maintenant cette voix venue d'outre-Atlantique, peut-être que la lumière existait, même au cœur de l'orage. Le scandale enflamma les médias comme une traînée de poudre sur la Costa Brava. El Mundo titra Intervention choc d'un procureur US, l'amour lesbien secoue Barcelone, tandis que les réseaux sociaux, de Twitter à Instagram, se remplissaient d'histoires similaires, des femmes brisées par les lois archaïques, des familles déchirées par l'intolérance. Maëlle, propulsée malgré elle au centre de la tempête, devint une icône involontaire. Des interviews à la radio catalane, où sa voix chevrotante racontait leur rencontre sous les platanes, des pétitions en ligne rassemblant des milliers de signatures, de Madrid à Marseille. C'est pour Marine, répétait-elle à chaque journaliste, ses yeux bleus voilés de fatigue. Pour que notre amour ne soit pas un crime. Mais la trahison frappa là où elle faisait le plus mal. Javier Ruiz, l'avocat de Marine, la convoqua un après-midi pluvieux dans son bureau encombré de dossiers jaunis, surplombant la Plaça Catalunya. Maëlle, asseyez-vous. Il y a un rebondissement.
Fâcheux. Il poussa vers elle une enveloppe cachetée, contenant des emails interceptés. Maëlle sentit son estomac se nouer en lisant, des messages entre la tante de Marine et le père, mais aussi avec Javier lui-même. Nous devons la sacrifier pour sauver l'honneur familial, écrivait la tante. Offrez-lui un plaidoyer de culpabilité mineure, et nous retirerons les charges contre Maëlle. Javier, corrompu par une promesse de promotion au barreau de Barcelone, avait accepté de trahir sa cliente pour un poste plus prestigieux. Comment avez-vous pu, siffla Maëlle, ses poings tremblants sur la table. Ruiz baissa les yeux, honteux. C'est la politique, madame. L'Église a du poids ici. Et votre relation, elle effraie les puissants. Maëlle se leva d'un bond, renversant sa chaise, et quitta le bureau comme une furie, la pluie fouettant son visage comme des larmes divines. Elle courut jusqu'à la prison, exigeant une visite d'urgence. Derrière la vitre, Marine, pâle mais résolue, l'écouta raconter la trahison. « Ne pleure pas, mon amour, dit l'adolescente, pressant sa paume contre le verre. Ça nous rend plus fortes. Comme les colonnes torsadées de la Sagrada, tordues, mais indestructibles. » Elles rirent à travers les larmes, un rire fragile qui scella leur pacte. Elles engageraient un nouvel avocat, une femme lesbienne militante de Valence, et iraient jusqu'au bout. Ethan Arlo, de son côté, n'avait pas chômé. De retour à l'ambassade américaine, un bâtiment austère aux murs de verre teinté, il avait passé des appels transatlantiques, à des ONG comme Human Rights Watch, à des contacts au département de justice. C'est une affaire de droits humains, arguait-il, sa voix tonnante résonnant dans les couloirs. Sa propre histoire le hantait, sa fille aînée, Lily, s'était suicidée à 20 ans, harcelée par une communauté puritaine du Midwest après avoir assumé son orientation. Je l'appelais « ma fille aux ailes brisées », confia-t-il un soir à Maëlle, lors d'un dîner improvisé dans un tapas-bar du Raval. Marine me la rappelle. Si je peux la sauver, c'est comme racheter le passé. Maëlle, touchée par cette vulnérabilité chez un homme si imposant, posa sa main sur la sienne. Vous êtes déjà son père d'honneur. Le nouveau procès, 2 mois plus tard, fut un théâtre d'ombre et de lumière. La salle d'audience, baignée dans la lumière automnale qui filtrait par les hautes fenêtres, grouillait de supporters, des drag queens en perruques extravagantes, des intellectuels parisiens venus en solidarité, même une délégation de l'ONU observant depuis les gradins. La nouvelle avocate, Sofia Lopez, une femme aux cheveux courts poivre et sel et au regard d'acier, démolit la défense adverse avec une précision chirurgicale. Où est la victime ici, lança-t-elle, pointant Marine, qui se tenait droite, vêtue d'une jupe plissée et d'un chemisier blanc immaculé, comme une écolière prête à conquérir le monde. Cette jeune femme de 16 ans a choisi l'amour. Et en Espagne, pays de la passion, l'amour n'est pas un délit. L'accusation, affaiblie, rappela le père de Marine, qui balbutia sous les projecteurs. Je voulais la protéger, bredouilla-t-il, mais ses yeux trahissaient le doute. Puis Ethan Arlo témoigna, sa déposition retransmise en direct sur les chaînes internationales. J'ai vu des procès pour génocide, pour corruption politique. Mais accuser 2 femmes d'aimer ? C'est l'inhumanité pure. Marine, si vous me le permettez, je vous appelle fille. Parce que vous êtes la fille de l'humanité, courageuse, aimante, libre. Un tonnerre d'applaudissements éclata, couvrant les protestations du juge. Marine, les larmes coulant librement, murmura « Merci, papa », un mot qui plana comme une colombe dans la salle. Mais le chaos trahovint de l'intérieur. Maëlle, montant à la barre pour la contre-interrogation finale, révéla la trahison de Javier, les emails projetés sur un écran géant, provoquant un scandale qui fit vaciller l'accusation. L'amour que nous partageons n'est pas une trahison, conclut-elle, sa voix brisée par l'émotion, c'est une renaissance. Le père de Marine, dans un geste inattendu, se leva et s'approcha de la barre. J'ai eu tort, avoua-t-il, la voix rauque. Ma fille. Pardonne-moi. Il tendit les bras vers Marine, qui hésita, puis s'avança, enveloppée dans une étreinte paternelle longtemps refusée. La salle pleura, même le juge s'essuya les yeux. Pourtant, la sentence tomba comme un voile, acquittement pour Maëlle, mais pour Marine, une mise sous protection sociale, avec obligation de thérapie réparatrice, une victoire amère, teintée de la vieille Espagne.
L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau gris, où le Mistral venu du nord se mêlait au sirocco africain, créant une humidité poisseuse qui collait aux peaux comme un regret. Marine, libérée sous caution mais assignée à résidence chez sa tante repentante, passait ses journées à griffonner des poèmes dans un carnet relié de cuir, inspiré par les vers de Rimbaud, « J'ai embrassé l'aube d'été ». Maëlle, à ses côtés autant que les autorités le permettaient, transformait leur amour en actes concrets. Elle avait abandonné ses projets pour Gaudi et s'était lancée dans une fondation pour les droits LGBTQ+ en Méditerranée, nommée Filles de la Lumière, en hommage à l'intervention d'Ethan. « Notre histoire n'est pas finie », murmurait-elle lors de leur promenade surveillée dans le parc Güell, où les mosaïques ondulaient comme des vagues figées. « C'est un chapitre, et nous en écrivons un nouveau. » Le conflit, cependant, n'avait pas épuisé ses griffes. La tante, rongée par la culpabilité, confessa un soir, autour d'un bol de paella fumante, son rôle dans la trahison initiale. « J'ai eu peur pour l'honneur de la famille », sanglota-t-elle, ses mains noueuses tremblant sur la table. Marine, assise en face d'elle, sentit une colère sourde monter, mais au lieu de hurler, elle prit la main de la vieille femme. « L'honneur n'est pas dans les apparences, Tia. C'est dans le pardon. » Ce geste, inspiré par les leçons d'empathie de Maëlle, brisa les dernières barrières. La tante devint une alliée improbable, témoignant même lors d'une audience d'appel pour abolir les thérapies de conversion. Ethan Arlo, devenu un pilier de leur petite famille élargie, les invita à Madrid pour Noël. Dans son appartement moderne, avec vue sur le Retiro, il prépara un dîner à la française foie gras et bûches de Noël, racontant des anecdotes de ses années à Harvard, où il avait défendu sa fille lesbienne contre les murmures du campus. Lily aurait adoré Marine, dit-il, levant son verre de Rioja. Vous êtes sa sœur spirituelle. Marine, les yeux brillants, se blottit contre Maëlle sur le canapé, sentant pour la première fois le poids du passé s'alléger. Appelle-moi toujours fille, Ethan, répondit-elle doucement. Ça guérit des blessures que je ne savais même pas avoir. Le dénouement vint au printemps, lors de l'appel devant la Cour suprême espagnole. La salle, plus grandiose encore que celle de Barcelone, avec ses lambris d'acajou et ses lustres de cristal, retentit des arguments passionnés de Sofia Lopez. Soutenue par des experts internationaux dont Ethan, en tant qu'amie de la Cour, elle plaida pour une reconnaissance légale de l'amour consentant, citant les articles de la CEDH. L'Espagne, berceau de la passion, ne peut plus être prison de l'amour. Le président de la Cour, une femme aux cheveux blancs et au regard perçant, rendit son verdict, acquittement total, et une recommandation pour réformer les lois sur l'âge du consentement dans les relations affectives. La salle explosa en joie, Marine et Maëlle s'enlacèrent au pied de la barre, leurs lèvres se frôlant dans un baiser chaste mais victorieux, sous les flashs des caméras. De retour à Barcelone, sous un ciel azur parsemé de nuages vaporeux, elles marchèrent main dans la main le long de la plage de la Barceloneta. Marine, désormais 17 ans, avait fleuri, ses cheveux châtains ondulaient librement, ses yeux verts portaient une assurance nouvelle. « Et maintenant » demanda-t-elle, sa tête sur l'épaule de Maëlle. L'architecte sourit, son parfum de lavande se mêlant à l'iode. « Maintenant, nous construisons. Une maison, peut-être, avec des arches comme nos corps enlacés. Et des enfants, adoptés, qui grandiront dans l'amour sans chaîne. » Marine rit, un rire clair comme les fontaines de Gaudi. « Avec Ethan comme parrain ? Et ta fondation comme jardin d'enfants ? » Le père de Marine, transformé par la distance et le temps, arriva un mois plus tard, porteur d'une lettre d'excuse manuscrite. « J'ai lu tes poèmes, ma fille, dit-il, la voix émue, en les serrant dans ses bras sur le quai de la gare de Sens. Ils sentent la France et l'Espagne, l'amour vrai. » Il repartit avec une promesse, des vignes partagées, un été au Languedoc où Maëlle serait la bienvenue. Leur amour, forgé dans le feu du tribunal, s'épanouit en une romance humaniste, où la tendresse l'emportait sur la drame. Marine entama des études d'art à l'université de Barcelone, inspirée par Maëlle. Ensemble, elles restaurèrent un petit mas provençal près de Perpignan, un pont entre leurs mondes. Les nuits y étaient remplies de murmures et de caresses, de projets chuchotés sous les étoiles. « Tu es ma France éternelle » soufflait Maëlle, ses doigts traçant des motifs sur la peau de Marine. « Et toi, mon Espagne infinie » répondait l'adolescente, scellant leur pacte d'un baiser. Ainsi, dans l'ombre des tours de Gaudi et des vignes languedociennes, leur histoire devint légende,
celle d'une fille appelée par un procureur lointain, d'un amour qui défia les tribunaux, et d'une humanité rachetée par le pardon. Pas de fin heureuse parfaite, mais une biographie ouverte, où chaque jour était une victoire sur l'obscurité. Et dans le vent de la Méditerranée, on entendait encore l'écho de leurs rires, libres enfin.